nanyora ng'a omwana omotang'ani iga arairense agetebete iga nabamonoka nabakera komonoka nabarebe nebete igochia bono nanyora omwana okondangeria ogontebe ng'a baba abana baminto bare ebituma emetato obaitire muna abanto bakona komonyoka tokomonyoka koria abanto bono bachabanga tokogenda koria ebituma emi konkwenda gochia matasi niini agatinka roho nanyora noyiga iga agete iga arochia omotwara ria omotuma ate naenda naika paka esare nkomotebia ng'akiere ogontebia ng'a nagosire rioka bosa ng'a nagosire magoso tari gontebia nara riria buna naika iga abanainchi bachire twamobwata twamoira rioka gochia abwo osoa polisi ime gotoika polisi ime aria konya abapolisi basokire igo nakumia ogokumi ntana gokora gese nagokumi ntana korora gese nakanyore tu nakumi kona ntana korora igo nakumi ng'ana mpaka nanacha ng'a atare kwang'ita atiga abana amaiga gake igakorege kona ntana korora gese nakanyore tu yaani onye emechando ekabira gekonyora abanto ekabira ya abana babere iga yaani rimo batarwarete gaki nabo nakumi gaki omwana ore mosabire ore nse aria omwana oria oisaransete ori mosabire nakumi sana ng'a abana konya mbegete endeme bana abainche tokorana nabo oborero obomo inche igo naba na ogokumi nakumi egento kiabo mono ritaturi kiagera ndoche ng'ori tabwati enguru omorori tabwati enguru lakini rende esaye buna arochi nabarochi buna yatigakorekana iga Pole. Pole sana. Karibu sana mwanchumalielio Nka TV na nakwaja ni gochagaiga ase kenyoro kekeo kiobegi igotoka ase muchio Nyamache imeye constituency ya Bobasi ase ward ya Masige East imeye county ya Kisii astwacha lero kunyora amang'ana twakerwe simi totare gocho muchio yo kiagera ng'alero twakore sabari yetu kurwase omuchio Bosongo paka gaiga ase ekenyoreke choko manyanga niki exactly kiaba lero mambi tebekana ng'a omosacha oyo monare okenya na abana baye babere obabeka ase omugondo amang'ana aya ntoranya buya gose ntoranya igubuya na kiagera ng'a toikire gaiga ase Nka yae toche toeresu na abantu abanyakenyoro gose abantu be family no baichire gaiga baumatete gose babwate uzuni nyinge sana igoro yega koreke kiaba ase ritko ria rero tete gokwana mangi tete gosa gochagaiga ase omuchi oyo toigunga ninki kiabete nkio mogaka oyo akobokera uchi gokenyera abana baye okora mang'ana bunaye mang'ana yabeire ase mochia gusia mange sana na endala twabuka twanyora yandi tigati nkwana mange tiganso aso mochi tukwane na barabu tumanye ng'ani ki exactly kialinge mbwati aso mbaka omoelio maletane Bridget Kerubo Mwanchumali karibu na inde unanava eresa na ikire gaiga asomuchi amang'ana yabete na inda segesikia tumira ne assistant chief no ale gaiga asomuchi oyo atwerese ng'ankianya oleta mang'ana na inda mang'ana buna yanya okole kana sekinyoreke karibu sana
Asante. Poleni sana mang'ana yabere gaigana mang'ana makong ani ntu twakerwe simu kurubosongo twateba tia tuminyoke gocha nonye boirire tumanye ng'ani nki kiarenge tweresera abagusiba turigirete igo samarieta ng'aki wateba koroko Amarieta ngoro ku Florence Omboga. Florence Igo ndo mu assistant chief Kiobeg sub location. Kutoka Masige East location. Masige East ward Na location ni Masige East. Weko rukuigo bado. Okay. Na division ni Nyabite Nyamache sub county. Mang'ana yanga kikwanya nyorete rero mambi. Bono nche twande meeting nere twawate Usungaria Agricultural Training College. Igere igoro ya balemi. Onekere twa Eastern Teiga. Nari meeting ya chakire iga kengima. Nanyora ngwakirwe semi. Semi nakeru wetera se village elder nerong report iganga umumurukuru kumandere igare uyibontita okenya nira abana baye babiri mang'ana ina baba ayogoichani sana na banstu agabusinarengi nachaka waka chisimi nakira abasikali kubaligi bache sini gekora nalinga tambe nari kunyara goika nabo twa coordinate na baramu nakira mo CS mo deputy OCS bakora arrangement nande still tinjeti gutigera abo nakore follow up bantebinga abasikali baikire sini kuruga abo mpaka muna baire mibere yo mojer noyo iga mandere bamubwata bamwira Wane yakore kiga na kiabe kiyogo ichani sana. Yakwera konyora tugukiigwa ase chiredio, tukuigwa ase TV na korora ebikoro binga mune biga. Na kiabe gento kiyo kumitwa ichana. Nyene kere twagendere ne meeting eyo. Nabo yabe nkongwa sende wetera se action eyo yakorekana. Nenchekere na ikirenga. Naonaranga mbuya nikega igesini ngena kinge kemaene egekore kyonkiaba muna nachiriga na ene kiri nanyorire ne kemaene ekore kinkiaba abana baba kenyanire basaba baitire myaka erenga barenga emyaka kere naburi neunga oyo mari myaka 3 oyo ndebere ona abana barenga bake uno muntu nabo gutwara ugosembera inge mwana uyo gagukina nabako muntu bwengencha se family mpaka se community nyona se sub location na intuntu aganitio mwana uyo iga ando nsipaka na Kenya ngima ikora na bali gucha gukina abo muntu kokonya abantu bonse Okay, poleni sana oyo koleta mang'ana aya no maete personally nje personally ni mumanyete to interact nere nade ni maete condition ya terinkia ekogera abaibuli mbangire sete ni maete ngana rualete ditangani mbatebete ngare nge gukwendrume alafu leita gachakuba muno muntu kubasuka mwana ona akorere bakumuchanga akairunya gitari asingencho kubasuka oku and of late ninda wenga na ire tunya gitari nandi ninda wea ngorule nya gitari tatika boni gento ntamanye tinga tara wena buya wetiruma tekero monta irunya gitari muna bantu to ku expect yung monto yo ngo wenari lakini rende gwikira boniga yani kere nanyori information yingo koririga monto le buya pitale ko kora bintu binga mune biga nabo korangana uroiro bwa ibu kubasuka mbwale ngoro aya na igure nga dariri nchere ngororo bonongo just street wochasa abantu baminto mbate binge kerenga nere muneyiga like na kere dariri ya rokanire mbe montore munana bwato buroiro bwo bongo basugete iga
tatakeire otugubweka at least abantu mbakaneri babang'enere bamomonite barore ng'aki akogenderera bono rende ase yabeire amakong'u na inche ngotebia efamily pole gaki Nyasaye tiagenderere kobaremia mang'ana aya na amakong'u ya ogoichania nayo ogoichania are ya Nyasaye abe nainwe agenderere kobaremia ayande aragenderere gochia motu otogotigera eserikali ayagenderere ndonye bamurusire koruga iga ngwate bang'ana abwatu mambi bonegane police station yale mete ng'a serikali ne bwatoka boko kwae ngodile na mang'ana aya atonyore ng'abana aba ose ng'ina onyorire justice ng'ina nabatakira nyore justice nandi none ekero mokorigeria omong'ina oria iga are omoke sana na omokare nabatakire anyore justice naende aikwang'e mono aremiwe. That is all I have. Kwanya se banya ko report kesi buneke kuruga igase omochiro ekengiana kwa papi asama tukuna bairu bugambi bwane nanya gokerora pi nandi muna nago tebigo konyora anko igwasi radio na rasi TV ekiabe gento kyo kumisana se sublocation yega kero montai chanete Nabondo chano abantu baikara stega iga kero montega ichane tabantu bakumete actually no nintu etukumete intu anya koigwa mangana bunaya no muntu nabara boke mambi akenya na abana bayi babiri ende abana wantebire emyaka nabakesana abana bakesana banga gosemba omanete na abana bake batabwate magose anyway poleni sana tiga asante sana so kwana na into yankwa no mugaka bwo muchiro na era tweresere ngaki umumuro yakinire gocha na ine ngaki amangana yachitoko babuna rero yabeire asante Macho muligere ko igure kurwa se assistant chief agotweresera gaiga amumuro yo namo manyete yo koleta mangana aya abagotabanga bongo bwae yani mbwikara tibuya na bwate itilafu nkeigo lakini ta expected ngana chakole amangana buna aya kolegira abana bayi babere mongaka kuboka mambi okenya na abana bayi babere kuruga igase kinyoreke gya kiobegi igotoka imeya nyamache mangana to igure busi tkonya kubwati story getokoletere omanye bwikira nunganga kiarenge bakomuga ko cha okora mangana buna tigande to mugaka bwenkeye atoeresere ngaki mumuro yakinire gocha nende ngaki banyorota mangana aya aba abantu be family to chiandari Mancho muligari na iranire gocha gaiga na tatu mwabo mumuro yakoreta mangana aya nero mugaka bwenkeye teta tweresere ngaki tutarachwika ase mambirera mangana aya ba teta tomanye ngaki mumuro yabirega gokina gocha na bwate history yo gokora mangana bunaya karibu sana mugaka pole sana sa mangana aya bakonyolira senke yao tokoletere pole itu yabene kurwa senka TV tutarachikomanya rero buna mwabo kanto iguna ina mangana aya bagaiga mumuro yo magita enara lie miaka bwate nende buna akinire gocha na bwate chikesi buneche ose kwanya konyorobo kongwa sugo kina kwae sama gita ngati okoro mwaka chama leta na nkoro kwa Jackson Ontita Salamu na tatu mwabo mumuro ngekenyoreke mpamo ko gekoro ko esa location ya Kiobeg masige city location Nyamache sub county na tatu mwabo mumuro ngitatu mwabo mwana yo ngakia koroko omwana yakoro ko Nelson Momanyi Ontita Nelson eso kina kwa ngakikwaringe igakina tebuya oyiko mwaka 2009 kera kire form 4 agansa kurwara muna ne kisongo ya wana agansa agacha agasire tukamari nyagitari several hospitals lakini tajete ko ochoro kingo ruwe wenre tu motore twegezunguzuko basai ochogwa unendurume wana twara mwire nyagitari oba munango chenchiari lakini okwira nando kora short time nando kora kinando chaka wana sotiri okinire gocha kiagira nando oraire chibesa chinyingi twara tumire chibesa senke sana so origere nanye ngenje wana ekorolekana na bekorolekana mana has been used here ono inchi amangana recently omwana oyo he has not been with us here naragana nyagitari akara berororo ande yani akarolekana bona kara changa nkuwenare lakini ndi few months yakoraki akachaka acheta kamenya nyagitari akachaka nyagitari ukwenda busongo akachaka wana karachaka
twaratemire kumwira nonya ntabaka twaratemire kumwira ndonsi lakini okorora ng'a chingi tirakora gitiraekeresa ekoba bono ogesacha taoro getichitari chinda tatigaoro getichitari recently agateba ng'a igaigwete nkore gwaka igoro lakini egerata ng'a nkore gwaka igoro na inche nkamotenya bwatange ya ekabwe naera ganteni waki ya onere gwaka igoro igo nkorora ng'a there is missing senses according to me bono ng'a nkora gekondwa ni gwaka rari gwaka igoro agakwana ng'encho gete ng'a ngatinyugete ng'ambo yande tukamotebi genda kunywa mariogo nyagitari bono ase obweng'e yaigete kawaida igo tokoragera amo nere na efamily eyeke mono nyeroche igo tokoragera amo na barabwo abana aba baratwarire obokong'u sana gochi tokorora ng'a tiga tobabiserere ase endaime yaani okwenyara kwaba okorogoke tiga tobabiserere bono bono tokoragera amo breakfast ng'amo togokora ki ng'amo tokoria bono igo yaika mambi morogo basabete korwa bakagenda mwabo korara no maria abana nabo bagotigara esitokorete ki esitorega abana notumetera barabo abachukuru bachukuru notumetera barabo abana babo bagatirimbuka mate kawaida abana bako babokire mambi ari bataraboka igo bakonda bachikuya omwana oyo omoke korwa mate bono omomura oria otang'ana gocha mambi osoa nyomba tokwania ng'ake tata na mama bwakire mbuya moro tokwania akoboko baisaransa norio na mwayo oromagega kera baisaransa abwo toisaransa ake igo igo twabogete mambi ng'egera tochigotora echae twacha twaisaransa ake twanywa echae twensi baka abana twaigota twateba bono kono torogokora echae omong'ina kawaida yaye mono are omong'ina bwenkeye obabanga otebia abana aba bande tiga bono gosibia ki bono gosibia ebinto omwana nare otari gototigana oyio ore omonene ake oyio okwa omonene ake otari gototigana bono tokona kweborera orari omong'ina ng'ai rero kemomo akora ki ng'ai agenda aya bono gotokona kweboria iga twanyora ogocha saa tatu iga ogocha ogoteba ng'aki ng'a nkogingerwa gochi na omwarimu namanyete inche ngomoa chibesa namoboria chibesa nobwate kate chibesa inki bwa chibesa korwa iga onte chibesa nakorete ki nabwate lakini nachi komorigereria alikuwa anapanga mkononi nachi komorigereria buya raro ng'aki bono omwana oyo arega omong'ina eri bono ndogora echae otirire korwa kwarorire osoke para ngatiga ndagengire ong'ina bwango naboria ng'a chibesa echi agonte ng'a omwana oyo nabwate ng'ai akorusia atachi kebarua kende ng'ai akorusia tigamobwati gochi nimwakanera ngoika epara ochiondora okorora ng'a ari korigereria moega na motu ochiondora oire na immediately ong'etani egento akwana ng'a nki ogona kombwateri ong'etani narora ng'aki nintana komobwaterera ninki tiga ntere nake igo oete ng'a mbio ong'etani igo ocha korora abwo gocha sana chipiti goika ocha nachi gocha bwango nanyona nkoramonyokerania are naika aria namorora ochakera goika namobwati goika kero twaika ebituma emega na mori torenga ndokoragana ng'a abanto ngoeta bare ebituma ebime nanyora ng'a omwana omotang'ani iga araire nse agetebeti iga kero are komonyoka nabo arebe nebeti igochia bono omaete na inche nabari taturi tincheti kobwata ng'a indi akoregete ndeke mbono iga buna atirimbokire gose indi ekiagera nanyora bono twateberera oyio ase nini nansa koboria ng'a omwana oria omoke ng'ai akorete ki ere ng'ai are buna abanto bakona komonyoka tokomonyoka koria abanto bono bachabanga togenda koria ebituma ebi gonkona gochi maete ase nini agatinka roo nanyora na oyio iga agete iga arochia omotwara ria omotuma ate so epublic konya yachire twagenda epara obwatu na ebeti eywo oirire ogora iga twamosarenda epara nsa amate epara nere mate nsa twamoira mpaka polisi ebeti eywo yairwa nere twamosarenda rende gochio twaire na rende nka ekero mwamobwata nki are koeresa gose tari gokwana tari gokwana kende igakirete kiri poleni sana bona we serikali yacha abapolisi bacha bamoire abapolisi bacha bono twaire na nkaga iga abapolisi bacha rende baire mebere twaire mebere imochari bono twaika nyamanje riri tokire take twanyara koretwa
Mukwani ngenta kono gukwana na igunga emechano nga yamunyorire matuka mangi ochandikira matuka mangi. Machomolire Nka TV ni wete buna tatu mwaba koeresaga iga nero mugaka bwenke mu muroyo akoreta mang'ana aya nere umumuroye abakoresa ng'a ekera bwatu kuruga iga nende naboka mpaka mambi buya ucho bakwani bonsi bali nyumba na bakorageramo kuruga abu nende nacho mubwati yani nabarora nabwate omoro yukoboko lakini taro chinga birenge bya embuya byaringe ekera anya kumubwati mumurocha kumubulinga ng'a kiyo kumbwati gakorumaiga lakini mwisho imbacha banyora ng'a oitira abana gusoba Kenya nira abana bae babere na barutete gari osto mugondo bakabona iga no ali gari ase police station ya Nyamache bado Nyamache lakini ngenta kweresa ng'a emechando nabwate emechando ng'a emechando yaberege kumubwati amatuka mangi na inere reason yagerete ng'a akaita abana bae babira abana bakesana bali innocent batabwati nonye shida ende yonsi mugaka ekero kwarora omwana okorira mang'ana bunaya abachokoro bawo kwa mwabo gitana barabuya mwaragire breakfast nere buya ahimbirengere kibya gochira sumutu Igo na kumio kukuminda na kukuruga na kukuminda na ntana korra kesana kanyore tu. Ona kumio kana ntana korra. Igo na kumio na paka na janga atare ko ngitati ka bana ba gaki. Iga korega kana ntana korra kesana kanyore tu. Yani nyeme chande kabire ko nyora bante kabire bana babire yani simu bataru arete. Akina bana kumi. Age mwana ni musabiri ore nsari mwana ni insurance do ni musabiri. Ana kumi sana nga abana ko nyambe ketende me bana ba inje tokorana baro oborero bomo nchego na abana okumi na kumye gento kya bomo rita aturi ngana one kerenso ongerere to oyo mutangani na nyora kanno yonde ka kare ma atenta kortiki ntamanyete okyambere gento kyo okumi paka bona ko ni gongi chanete na sinru ko manyanga ko irabore na sinru ko manyanga ko kibore nchego sinyira bona yo anda abana bengenje nga abana bengenchene na ubatobwate abachokora bana ubatobwate na nata we yani without them ono bukumate nkoli pole sana ande taro gatingenchende koro kingenchende lero bona sama tukonsi na liarenge buya bono pi okwa na buya mpaka nabakwa ni buya mambi otokwa ni buya mambi ando tanga ko boko isaransa otokwa ni buya oteba ga kitwanyure chato egotire abana muna baba batebi sibye bintu bwango sikoga basi bibi ntabo bana batira lakini omwana ara utari ko Yesu tole karato misi tuanza kwa basa species bamwa bwate feeling nga bintu mbiri buya yani ekero omwana yatobora nari twachaka ku feeling omwana yo bana ngayagenda omwana yo tobora goroke ngana bagara twa basa species pole nende mwacha mwa confirm suspicion no ngabana na inde ba Kenya niru condition mwaro cha bana banga kibalenge abana babalenge so well abana babalenge so well to ko ser na warau oyom mana ke gante binga sokoro onda tere ndasi ne chapati muno ko tira ka waita batambe muna nkuru ana bagonte ono rende kiabere ka konande we have used a lot of money so mwana oyo tuatemire muntu tari ko tigumuna ngombe gabu none ngombe nkuru wali gwere now yabere we did not know that it was to be like this, but it has happened. It has happened. It has happened, now we have to accept. We have to accept. Yeah. Pole sana mugaka nenda asante soko lemererwa kwa na intu nimetenga lero tuachire gitukuri tangani bado mura tulia buya mangana ya na mabe na inde nonye intu toigure nonye nto related go chagaiga bado amangana ya yani twakumire sana to ichanire mono to basabere nyasanya ko baremi mpaka nainde mocho manyore justice bose mo manyenga ikirenga nkireke kiarenge at least nabo mura tulie nimetenga bana bamba koirana lakini nabo yani tiganya sanya ko baremi Ntwali chinguru kabisa mwetere chinga kichi chobo mbiye mono sana asante sana au mwancho muligari kwa iguro no mugaka bwenke ntate kole to mungina nere go chaga igando chinga bwirire n'umunya kinyoro tonyoro yomo tumanye gukorera gabu tumanye story tokonya kubwati abana bababire baitire gaiga ase kinyereke kya kiobegi imeya Nyamache mwancho muligari karibu na inde na irande go chano mungina bwenke nere ngina umumuro yakoreta mangana aya yo gukumi sana asaba gusiba once ni mete nonye Kenya ingima antu baliyeti bakumire sana mangana ya abagaiga asekinyoreke kiobegi eto kona no mungina nera twerese history brief to history umumuro yo gukina kwae ucha na inde mbaka lero mambi buna bacha banyora mangana aya karibu sana mungina pole sana
Njasa Marieta onkoro kwa Rachel Nyamisa Otiga. Rachel. Naye ngina umumuroyo. Nyina umumuroyo. Pole sana saya babere nindo chenga nonye gutukwanira nkoremererio rake otweresere umumuroyo gukinda kwae ngaki kwaringe gutacha. Umumuroyo nabakinete buya. Pakekera yaika 2009 achaka kurwara. Akarwara ariko babuna n'uyo kugwa kiraringe school. Lakini wantachiti wakora matemu ya kiagara yaringe form 3. Kuchi form 4 ende wano tachi wakora buya. Tukararende ngakara kende kara ibuya. Kara akuwena na akole mirimo y'amaboko. Nabeko basawa. Pono mwana yabacha bakore school yayo bubego. Tubatwara basemeringa nawe n'kiagara tukaja kumwira kinyagitari. Kurwari wirana nabagukora nonya 3 months. Nando chaka. Ono bone giseke keigoro. Tana gukora giseke ndo tatiga ekikia lero. Nonyoko ogoturubana. Asenge nchiburwaire. Ono lero igoro aibu twabo moisonde igabo twabo kabuya. Nonyo bwate lioma akalioma na kanyerere na twensi. Tukamwira ngore kiagera ntumanyete mechando yabwate. Ekero kumwira mono nande oko momento chinguru. Ono tukumwira ngora. Tukararangwa poira. Karapo igora akagende kanisa. Akairana ngacha kurukio begi. Ngatebi umwana uyo rice chingeni kiagera tukuragiramo. Akaruga nere gaisaranse toka kamubwaterete esimya mumurekerete kiagere sura tigo ikachikondo. Ona karabakora tukairo bokimwe ndio tukurusia twende mwendo twaragera twasaba rende bagenda. Tukabeka rende bokimabu tukaragera. Agateba intebe kutasoma tusabe alibiya. Tubasoma tubasaba kabateba ono genda. Enda inu na into tigatigara. Bakagenda bono karabwa kibono mambi. Tukabogete mambi sana. Twaroisi chai. Tuakura tuatereka. Ona bana baboka kurumate. Nabo bakuboka bonsi bata yo mutangano yo mbondoro maigarinde. Twacho so nyombali otukwani wakire. Namatebi twamutebi wakire. Namanya kumubona Nelson. Lero mbiyora ire. Ontebi lero mbiyande. Namutebi saransa bono tunywe chai. Twisaransa twanywe chai twakura. Namanya kumutebi nga lero nkwenda tere kanisa mugaso. Ontebi nkwenda ngingero. Manya gocha mugaso togende. Ono naruona namutebi musokeri kirogo mumubekere nsa egere aisaranse ere kiagera ntutageti akore kende kagutwara chinguru amanya gocha gukora twisaransa kero twisaransa akera isaransa omwana onde ngosibyale bintu nsa nandi baruo bagende roche bareta amache twagenda gotora chai n'omwana ori n'omugaka one kero chaba chinsai sateinyeiga mwana taigo ntigana naburi ngaiga serero mwana uyage ngai umwana uri agenda kimuma ngai agenda Teresa nawe stoko nyora inkakare twaruo bono otomo mwana ori orari enda ngorore gose Michelle na kimuma mbale mate mwana ori oirana ochote balende nga taruo chimwana ono nario mwana oyaicha oyo konyo mumuro yo tirire gotira agende kiobege kogingero amubori abana ngaikwa batiga ngabana baraire nyomba namwe boriga handi nabori bwironge ngaki akike mumu na kurara mugaso
ori aya ta inkikia muri garwa ngano araire bono bono mwana oyo gusino omoyo mwanga ochicha otirimboka gocha oikanka no nalengere uraria narasoka uchiparake nkoirana mumuro nanyora gutira okutsoka para ribaga chetu chia nkumuburi mumanye ntumubagite mandera mandera naende nkwagi ngeru nanyora muntu tai ngayiba ri abana bari ngabana mbarika bono riria kwana twachaka gocha nere goika oyera atanganite ondange ora otebiri omwana ngatai mama acha ochichare na ondangeri riringo ikansa nanyora omwana okondangeri ogontebi nga baba abana ba minto bare bituma imetato baitire nigo nabo giaikira igo namwanyora mang'ana yayo nabo twanyora mang'ana kabirejo mwaminyoka gotu twaminyoka rende nabo twanyora ng'ana bere kabirejo akiaya konyenche nko yaigo kurware nande nchena akabirete ng'omwana oyo ona irete ng'ananya kurwara igo kugicharo n'abana baye mbaro lakini rende nabe kunyarikana bana batusereire gaki kiagira ndoche ng'ori tabwati nguru mumurori tabwati nguru lakini rende esaye bunarochi nabarochi bunaya tigakorekana iga pole sana Nelson no mwana wa karinga Nelson no mwana wa gatatu mwana mbalingo batamo abana batano okay pole sana mang'ana ya buna berega nimetenga nonye no murugioe osinyiro nonye gya gukwana kitabu gatinguru kira cyara arakwane kiaga no murochi no mokari ndita ntuntu njena nakorora mang'ana kabiri igesento kense yigo nkuyisiko lakini ndenda ikira bona bono ga kimoransa ekina basabiri karaki ka kitiganye saa totenenere nanda tolemia serie tare ya Yesu pole mungina tiganya sabaremi mentenga kubasaba tora nya site tiganya mwetere chinga kichi chinkong mwagenda guchi police ntitinchi et police abagenda nabagakabari nkwanyora ri bagali gukwana na Nelson atarairu ya Muchombolere mwete nere ngina Nelson nere kenyanira abana baye babere rero mambi buna bugukia abana batoka mugondo rero na babwate mbaka omoro okero monto ase familia emba moroche buna mambi nacho kwani mama mwabo kwani tato mwabo buya bagenda mbaka kuchirogoro mugondo ko wingeri warenge gochi bagende katisa na mama mwabo atwerekire gaiga lakini amang'ana aya nachi aba ibatiembe toka ngao kenyanire abana baye babere abakesana babeka mugondo gari one gamna to kwana Nelson wari ase police station ya Nyamache mongina pole Nelson mwomanete botuko gose no mwomanete no murigioe gosaya se birengeli byonga kiabete makakora mang'ana akinenchenko yani asebono litukolia lero lero nari naindi bonara ng'arenge buyapi tabwate mang'ana nonde tabwate kende nabo bacha buyaigo nandi twakora breakfast yaitu buyapi pole tiganya sabarimi Muchombolire tigangira ni gocha no munyakinyoro gose ya mate oyo mogaiga era tweresere mang'ana ngakibanya nyorete na ngakibamanyete Nelson asekinyoro kitochi andali Muchombolire Inka TV karibu na inde na irandire gocha gaiga ne yanko ya Nelson rente tetokore nere gagotweresa ngakie manyoreta mang'ana ya nende banya konyora mang'ana ya aso muchiwe gose asekinyoro at large karibu sana mwaka naenda pole asante Samarieta na kimokoro Samarieta nkuru France Nyabuto ambega onde yanko yo kora mang'ana ya mang'ana ya litukolia lera kara tarachiwe kagabu ainga kiomanyete Nelson bing yanko yae arasogo kina kwa ainga kiomanyete omwana oyo narari gakororekana muno murwaire nabwate chikasura ase obongo bwaye kiagera narwarete akarwara muno endurume akarwa endurume agasoka kubasoka so kurwago nabakororekana muno omonto otaririre nomo okay
bakabuna rero mambi amang'ana yacha koba mwanya konyora amang'ana aya bune se family aya igatana gutuka se family yaitu kwanza mambe kare ya mang'ana ya nyara kuba okore kindu ya no yoro ntita saramu na bagende nchire yegeso mwana uyagenda bucio igate bang'are kogende kenyonsi kugingirwa kerate bare kwenda kugingirwa kenyonsi omubwati korumaega akeiga obogera ali county nongokora ochicha twaso gukwana nero ando omwana oli ochire rio kapirima ate oyo gako mubwati omonyorire bono alia gaika chiduka alia biasirerani bono akeiga gutukirete oyo ochire moino na inje nonda alia nkoigwa abantu bagukura kurwa kera naigwa abantu bagukura kurwa nabutorera ali gocha county yero omoranga moyo naminyoka gocha gonko minyoka gocha nanyora ng'a abantu bakorera ng'a oitira abana baye bonsi bono naminyoka kurwa ari norenje ntabwati ebirengereri ng'aki bono ng'aki aita abana bonsi gonko minyoka ngoikaria amaene nasudia omwana omotang'ani no aitire garia igakira omoro akabutura pi bono ekero narigereria omwana oria bono inche namanyete ng'a nande oyo onde nagaitire ande agaitete abana babere abane barenga sang'anga ebarenga awao gaitete abana babere bono inche nairana gocha rogoro onkoirana anda mwaka ochire gochimaate onyorire omwana onde noakorete ki noare ore onere omorusia obekaria taribo ase igo inche ekero ngominyoka korwaria onachicha naende mbwate ebirengereri onye narorire ekise eke giakorekire gia kinyama nkingokora inche naira ng'a omwana oyo maybe onye okora egento ogebisete ande amatoke ime nabo omonto araete naende onyora okorire instant nasoka korwaririria muna narora omwana omotang'ani gochia ongosoka iga nacha konyora omwana nare orenge nka moigwa nero okona korera obwate omoro basi narwa nasoka gochiari ongosoka gochiari nacha konyora mandera agare ekona aria naenda paka esare ekero naenda paka asare nkomoboria na mandera ng'aki abanto igo nkorera bare naenda naika paka esare nkomotebia ng'aki ere ogontebia ng'a nagosire rioka bosa ng'a nagosire magoso tari gontebia nara riria muna naika iga abanainchi bachire twamobwata twamoira rioka gochia abwo osoa polisi ime gotwaika polisi ime aria konya abapolisi basokire bono twamobeka maria ekiara twamaete ng'a omonto oyo obongo bore rusi nana boranyora abanto kobagoeta bakorera nsachi ndokorire ring'ana igo nabakonyeka igo gotokaria igo egento eke iga muna kwaboririe omorari na egento kiabeire ase ekenyoro giaita egekong'u chiamacha konya amang'ana aya tokoyaigwa chinse chinde gochisiko lakini rero asoire ase omorango oyo oito omwamachaka Masige East yere location Kiobegi sub location bono iga muno orocha abanto baichanete nsa negekone giatonyorire totanakorora naende giatokorire chinguru mpaka nonya togokwana iga ntonarete gokwana lakini kwa sasa ntobwatie nonya esauti na egento getotantaneti pi ng'aki mpaka tosinyire omwana ori nomokeshwari naende ekero okorigereria mwana bire nabio ebio ebiamwabo ng'ebi nabio biare ebinene igo ng'are gocha kobanyora amo ng'anga igasi bipi bonsi pi egento kebwate uchungu mukali abana batatu batigarite nabo abo yomo na oyo na egento kiabeire egekone ekenene intwe totanakorora konya tokoigwa mangazeti bakorika twaigwa ebirambauti ebio namo gokwana twaigwa chinse isiko lakini rero igwa chire nyomba naintwe egekone ekenene mono omorari poleni sana tiga nyasaye abareme mwancho mulige no togokoreraga abo mang'ana oyo amang'ana yabagaiga ase ekenyoro eke gia Kiobegi gotoka ime ya Nyamache ase constituency ya Bobasi ime ya ward ya Masige East ase county yeito ya Kisii county tatukoreraga abo moigure una Nelson abetega kunyara goita abana baye babere obaruta mugondo koro kitore chibicha ase abana babe baraire base batoka bono mambi namang'ana yo gokumi sana nende buna koigure family gaiga yatweresire una banyoreta amang'ana aya Nelson ogokina kwae kwa koigure gocha nonya kabwate itila
alafu bado family ne kumetinga ngakia bete mpaka rero acha ku decide gukora mang'ana asa abana baye babira abana bakesana batabwati magosa ndeyonse endo nero munginoye Nelson nero yo nero mungina o Nelson by the way nonye bone ga tali konyara gukwana go sentoli konyara como interview bona iga okobo burora bwate tunaelewa nga osiri abana baye babere mugakoye oiruru gali Nyamache police station igona mang'ana yo gukumisana lakini tiatonya ko basabira nyasaba lemi abanyare wetera chinga kiti cyobo kendo bakolebya nento buna nka TV nkonya gotara tole family tomanye ngaki mebango baro siri go sene ya matanga tomanye ngene nga kikegendrete abana abanyore justice sengina anyore justice ase family ndotaite nyoro muntu uranyare enamba yesimi asondo ligerelia mang'anayo onyorere onyorere yani amabera bali barogire omongino ya mabera neno mokesana bona mumoroche gaiga nere ngina abana bababire baitire bose bakenya nurero mambi iga se kenyore kigia kiobegi tiangbo lyo muntu oyo mo bwe family gosono mogakoli bwenkeye ato namba ya yesimi onde bwense toligeretio bwata mabera usokuniru ne story ye oratake gwikira family na liara baikere ase eboraisi mugaka bwe family naro to namba ya yesimi aso muligereti na baranyale ko baikira nabo ko to namba to nena guchaga iga tukore naye wato namba ya yesimi onde bwense uraligerere story na bago kuno atake gukonya nonye no omongino yo tigiru maiga nyina abana babasirire 07 0724 29 07 0724 24 29 29 14 14 79 79 nabakolera limo 07 0724 0724 29 29 14 14 79 79 maleta koleta Untita salam. Pole sana, asante sana mugaka. Yatukolega wa mungano oyo onde bwense ulire ile story ye okuniru na mangana yabaga igaso muchyo na boko riche family through number yitu abikire gabu as screen nere number yo mugaka wo muchyo yankolere gabu nende nkumetinga gusiga iga mangana bunaya twanyanyogire sana mwaka oyo by the way unatwa chakire ndora chaka 2023 buya moigo tamangana ali baby sagini abete mwanoli umwalimu nare ko runyamira nere okanyene tu akabekwe gunime yani chi story ne chinyinga bande ko rumarani na inde gaiga lero Nyamache twanyogire simi atorangiri gochaga iga toche konyora amangana yo gukumisana asigusiye ngikiabere mwanya gitinge mamugusiye ngima yakitogo chako mwake neti atoba tebinga pole sana twachakira mwaka bobe lakini tigatonya ko bareme tutoya ngo sabinya sai anya ko bareme buya ngolere gabo mungano uyu ngotigara giswali ringa abagusi nakitwa decide guchaka omwaka uyu iga Malitane Bridget Kerubo enda kuligereli Inka TV.